Eles estão lá todas as noites. Eles sont lá tous les soirs. Você está andando muito rápido. Vous marchez très vite. Tente vencer. Essayez de gagner. Eu tenho que cortar meu cabelo. Je dois me couper les cheveux. Você tem que entrar na fila. Vous devez faire la queue. Sou contra isso. Je suis contre. Eu também. Moi aussi. Vamos devagar. Ralentissons. Eu não concordo. Je ne suis pas d'accord. Eu só tenho tempo até amanhã. J'ai seulement le temps jusqu'à demain. Eu só tinha tempo até ontem. Je n'ai eu le temps qu'hier. É uma boa oportunidade para mim. C'est une bonne opportunité pour moi. Foi uma boa oportunidade para mim. Ce fut une bonne opportunité pour moi. Todo mundo está pronto para fazê-lo. Tout le monde est prêt à le faire. Nem todo mundo estaria disposto a fazê-lo. Tout le monde ne serait pas disposé à le faire. Mal podemos esperar por todos. Não podemos esperar por todo mundo. Está em uma dessas caixas. dans em uma dessas boîtes. Estou lendo suas mensagens. Je li tes mensagens. Eu tenho que lavar essa camisa. Eu dois laver essa camisa. As crianças ainda estão dormindo. Les enfants dorment encore. Vont-ils suivre? Je te suivrai. Eu não sabia que você estava aqui. Je ne savais pas que tu étais ici. É difficile faire isso. C'est difficile de faire ça. Você sabe quem estará na festa? Savez-vous qui sera à la fête? Existem sotaques diferentes. Il existe diferentes accents. Estou ouvindo um bebê chorando. J'écoute un bébé qui pleure. Temos que fazer essas perguntas. Nous devons poser ces questions. Quanto isso te custou? Combien cela vous a-t-il coûté? Você deve pensar em todas as possibilidades. Vous devez penser à toutes les possibilités. O que eles fazem juntos? Que font-ils ensemble? Eles vont logo. Ils vont bientôt. Porque ils estão aqui. Pourquoi sont-ils ici? Porque eu deveria saber. Pourquoi devrais-je savoir? O telefone deve estar lá. Le téléphone doit être là. Este lugar me lembra da minha infância. Cet endroit me rappelle mon enfance. Eu vou encontrar algo para nós. Je vais trouver quelque chose pour nous. Que razões ele poderia ter? Quelle raison pourrait-il avoir? Coloque essas roupas na máquina de lavar. Por favor, mettez ces vêtements dans la machine à laver, s'il vous plaît. Acho que cair coisa. Je pense que j'ai laissé tomber quelque chose. C'est une bonne chose à faire. Me desculpe por non répondre. Je suis désolé de ne pas avoir répondu. Quelqu'un te deu isso? Quelqu'un vous a donné ça? Ninguém pode nous ver là. Personne ne peut nous y voir. diga si você quer algo. Dis-moi si tu veux quelque chose. Você pode no Pouvez-vous le voir dans le noir? Vou comprar o presente para hoje à noite. Je vais acheter le cadeau pour ce soir. Você quer que eu te ajude? Je vais acheter le cadeau pour ce soir. Temos que ir hoje à noite. Nous devons y aller ce soir. Eu acho que é uma festa. Je pense que c'est une fête. Podemos parar por um momento. On peut s'arrêter un instant. Me sinto um pouco mal. Je me sens un peu mal. Tenho certeza que eles estão bem. Je suis sûr qu'ils vont bien. Onde estão os novos? Où sont les nouveaux? Por que você está olhando assim para mim? Pourquoi me regardes-tu comme ça? O barulho é muito alto. Le bruit est é très fort. Tente novamente amanhã. Essayez encore demain. Tenho certeza que será melhor para todos. Je suis sûr que ce sera le mieux pour tout le monde. Não há perigo neste lugar. Il n'y a aucun danger à cet endroit. O verão está chegando ao fim. L'été touche à sa fin. Vou colocar essas fotos na parede. Je mettrai ces photos sur le mur. As folhas estão caindo. Les feuilles tombent. Isso parece muito interessante. Cela semble très intéressant. A chuva me deixou doente. La pluie m'a rendu malade. Eu amo cantar essa música. J'adore chanter cette chanson onde esses cabos vão ou vão ces cabos? quero conhecer sua família je veux rencontrer ta famille quem é o novo aluno Qui é le nouvel étudiant eu acho que isso deveria ir para este lugar je pense que cela devrait aller a cet endroit eles parecem felizes eles ont l'air heureux você acha que os fantasmas são reais? Pensez-vous que les fantômes sont réels? Você assistiu todos os episódios? Avez-vous regardé tous les épisodes? Eu gosto mais do livro que do filme. J'aime plus le livre que le film. O bebê não para de chorar. Bébé n'arrêtera pas de pleurer. Você tem uma história melhor? Avez-vous une meilleure histoire? Vamos jantar. Allons dîner. Você pode sentar aqui. Tu peux t'asseoir ici. Nós jogamos a noite toda. Nous avons joué toute la nuit. Farei de novo se si puder. Je recommencerai si je peux. Como isso pode acontecer? Comment cela pourrait-il arriver? Eu ir na Je dois aller à la pharmacie. Eu pour musique. Je suis tombé amoureux de cette chanson-là. phrase poétique. la phrase sonne poétique. Eu vou te trazer algo de là. Je vais t'apporter quelque chose de là. é um bom material para um livro C'est un bon matériel pour un livre O tempo nos separou Le temps nous a séparé Vou dedicar mais tempo a isso Je consacrerai plus de temps à cela Escurece cedo Il fait tôt A banda se separou Le groupe s'est séparé já discutimos isso antes. Nós en avons déjà discuté. É uma aposta divertida. C'est un pari amusant. Eu sempre quis uma resposta. J'ai toujours voulu uma réponse. Me deixe cantar. Laissez-moi chanter. Muitos artistas vêm aqui. De nombreux artistas viennent ici. Alguém roubou isso de você? Quelqu'un vous l'a volé? A guitarra está bem desenhada. A guitarra é bien conçue. Quais países estão representados? Quel pays são représentés? Você tem um cartão de biblioteca? Avez-vous une carte de bibliothèque? Eles têm que fazer a louça. Il doit faire du thé. Onde você ganhou essas medalhas? Avez-vous gagné ces médailles? As respostas foram abstratas. Les réponses étaient abstraites. Estou escrevendo meu discurso. J'écris mon discours. Meu téléphone morreu no caminho. Mon téléphone est é mort en chemin. Eu fui morar lá por um ano. Je suis allé y vivre pendant un an. Quem sabia que isso poderia acontecer conosco? Qui savait que cela pouvait nous arriver? Eles me trataram como suspeito. Ils m'ont traité comme un suspect. A música me dá paz. La chanson me donne la paix. Era uma era clássica. C'était un âge classique. O disco está arranhado. Le disque est rayé. Quão rápido você foi? A quelle vitesse êtes-vous allé? Eu era jovem demais para lembrar. J'étais trop jeune pour me souvenir. A bolsa está embaixo da cama. Le sac est sous le lit. A intensidade soube aqui. L'intensité monte ici. Eu ne poderia ter feito isso sozinho. Je n'aurais pas pu le faire seul. Ils nasceram durante la guerre. Ils sont nés pendant la guerre. Estou comprando um carro novo. J'achète une nouvelle voiture. Eles sont banidos à noite. Ils sont interdits la nuit. é uma instituição respeitada C'est une institution respectée Qual é a sua forma favorita Quelle est votre forme préférée Foi uma boa tentativa Ce fut une belle tentative As cortinas são bem desenhadas Les rideaux sont bien conçus Estamos no mesmo fuso horário. Nous sommes dans le même fuso horaire. Você precisa de outros documentos. Você avez besoin d'autres documents. As pessoas veem de forma diferente aqui. Les gens voient les choses différemment ici. Há sacos de frutas lá. Il y a des sacs de. Fruit -bas. precisa da minha confirmação. Il a besoin de ma confirmação. Eu vi as coisas de maneira diferente depois disso. J'ai vu les choses différemment après ça. Cadê seu cachorro? Où est ton chien? Faz quase dez anos. Cela fait presque 10 ans. As crianças estão jogando um jogo. Les enfants jouent à un jeu. Tirei fotos pela cachoeira J'ai pris des photos près de la cascade. Nossa é Notre génération est différente. moi comment vous Apprenez-moi comment vous le faites. deixe Laisse-moi devant. A música tem uma mensagem de esperança. La chanson a un message plein d'espoir. O rio está tão claro. La rivière é si claire. Você consegue ler minha caligrafia? Pouvez-vous lire mon écriture? Você tem lágrimas nos seus olhos. Tu as les larmes aux yeux. Quais pessoas estão interessadas? Quelles personnes sont intéressées? Você interpretou de outra maneira? L'avez-vous interprété d'une autre manière? Meu sonho era todo louco. Mon rêve était tout fou. Eu projetei a capa. J'ai conçu la couverture. Eles foram os mais instruídos. Ils étaient les mieux éduqués. Preciso comprar novos uniformes. J'ai besoin d'acheter de nouveaux uniformes. Essa música me donne nostalgia. Cette chanson me donne de la nostalgie. Fui influenciado por este livro. J'ai été influencé par ce livre. O fim é muito triste. La fin est très triste. Os trains estão sempre en no horário. Les trains sont toujours à l'heure. ontem. Il est là depuis hier. termina com uma mensagem positiva. Il se termine par un message positif. Eu lembro daquele jogo. Je me souviens de ce jeu. Há algo novo todos os dias. Il y a quelque chose de nouveau chaque jour. Eles têm pais rigorosos. Ils ont des parents stricts. Eles podem notificá-lo amanhã? Peuvent-ils vous informer demain? Eu nunca confiei neles. Je ne leur ai jamais fait confiance. Eles precisam de mais água para crescer. Ils ont besoin de plus d'eau pour grandir. É delicioso quando você faz. C'est délicieux quand tu le fais. A tela quebrou ao meio. L'écran s'est cassé en deux. Eles foram investigados por um crime. Ils ont fait l'objet d'une enquête pour un crime. É necessário mais trabalho aqui. Plus de trabalho é necessário aqui. Preciso ler a página inteira. J'ai besoin de lire a página inteira. Esta é uma oportunidade ideal. C'est uma oportunidade idéal. Meu tanque de gasolina está cheio. Mon réservoir d'essence é plein. Não está seriamente danificado. Ce n'est pas sérieusement endommagé. Eu sei disso há anos. Je le sais depuis des années. Brilha como uma estrela. Il brille comme une étoile. Este é o fim da estrada. C'est la fin de la route. É um momento histórico. C'est un moment historique. Alguém pisou no meu pé. Quelqu'un a marché sur mon pied. Passamos por um caminho perigoso. Nous avons traversé une voie dangereuse. Eu nunca duvidei do que aconteceu. Je n'ai jamais douté de ce qui s'est passé. Passou pelos meus dedos. Ça a traverser mes doigts. Isso vai decidir tudo. Cela décidera de tout. Você gosta do seu novo apartamento? Aimez-vous votre nouvel appartement? Para onde vamos daqui? O allons-nous à partir d'ici? Essas almofadas são confortáveis. Ses oreillers sont confortables. O que você plantou aqui? Qu'avez-vous planté ici? O final fez chorar. La faim a fait pleurer. Isso é mais do que eles queriam. C'est plus que ce qu'ils voulait. Quem mais está nesse edifício? Qui d'autre est é dans ce bâtiment? A linha passa por aqui. La ligne passe par ici. Quem é mais confiante? Qui est é plus confiant? Isso me assustou por um momento. Ça m'a fait peur pendant un moment. Isso abriu meus olhos. Ça m'a ouvert les yeux. Passei um tempo com minha família. J'ai passé du temps avec ma famille. Eu tenho uma boa visão daqui. J'ai une bonne vue d'ici. Isso foi muito perigoso. C'était très dangereux. Haverá um contrato. Y aura-t-il un contrat? Era apenas apatia. C'était juste de l'apathie. Eles foram feridos em um acidente. Eles ont été blessés dans un accident. Os preços do jogo são altos. Les prix du jeu sont élevés. Me procure aqui. Cherchez moi ici. Ligue para o médico imediatamente. Appelez immédiatement le médecin. Precisa de mais pression. Il a besoin de plus de pression. Et si foi un um bon passe? Ce fut une bonne passe. Non atingiu a janela Ça n'a pas frappé la fenêtre. Você foi ao museu? Vous se fouez à Êtes-vous allé au musée? Elles tinham perguntas pessoais Ils avaient des questions personnelles. É um sinal de respeito. C'est un signe de respect. Quem tem o outro? Qui a l'autre? Eu vi o anúncio lá. J'ai vu la publicité là-bas. Esta será a nossa última vez juntos. Ce sera notre dernière fois ensemble. Nada me surpreenderia. Rien ne me surprendrait. Você tem um telescópio? Avez-vous un télescope? Tivemos uma boa noite. Nous avons passé une bonne nuit. Quando ils tocam de novo? Quand jouent-ils à nouveau? Você tem que ser paciente. Tu dois être patient. O que aconteceu naquele momento? Que s'est-il passé à ce moment? Meu telefone está quase morto. Mon téléphone est é presque mort. Há muita especulação. Il y a beaucoup de spéculation. Cada momento foi importante. Chaque moment était important. Eles têm uma atitude ruim. Ils ont une mauvaise attitude. Eu estava em uma cadeira de rodas. J'étais en fauteuil roulant. Outra rodada de chuva virá. Un autre tour de pluie viendra. Vou compartilhar essa história com todos. Je partagerai cette histoire avec tout le monde. Não era do meu interesse. Ce n'était pas dans mon intérêt. Entre em círculo. Ça va dans un cercle. Você encontrou o caminho. As-tu trouvé le chemin? Fica perto da floresta. C'est près de la forêt. Eles vivem na pobreza. Ils vivent dans la pauvreté. Eu desliguei. J'ai raccroché. Vamos tentar unificá-los. Essayons de les unifier. O que o governo fera? Que fera le gouvernement? Ils morreront de fome. Ils sont morts de faim. É um progrès ordonné. C'est un progrès ordonné. Eu nunca deixei crescer. Je ne l'ai jamais laissé grandir. Tout vient ici. Lealdade é importante. La fidélité est importante. Ninguém votou a favor. Personne n'a voté pour cela. Nós somos treinados para esta situação? Nous sommes formés pour cette situation. Vou te enviar cartões postais de lá. Je t'enverrai des cartes postales à partir de là. Eles têm minhas condolências. Eles ont me condolências. Estes são feitos de couro. Se são em cuir. Nós vamos olhar juntos. Nós irons chercher ensemble. Caiu facilmente. Ele é tombé facilmente. Nós os vimos em todas as direções. Nous les avons vus dans toutes les directions. C'était une colonie. Quantos estavam no navio? Combien était sur le navire? Vou enviar uma mensagem de vídeo. Je vais vous envoyer un message vidéo. Nós garantimos isso por segurança. N'ous l'avons sécurisé pour la sécurité. Eles voltaram para nós. Ils nous sont revenus. Devo ir devagar. Je dois aller lentement. Estamos tendo uma conferência. Nous allons avoir une conférence. Eles me deixaram ser mais independente. Ils me permettent d'être plus indépendant. Foi un Ce fut un débat intense. Un gosto ruim. Ça a laissé un mauvais goût. Eles não se Ils ne se sont pas réunis. Esse pensamento louco veio. Cette pensée folle est venue. Não fará sentido. Ça n'a pas de sens. A poesia é uma coisa inspiradora. La poésie est une chose inspirante. Haverá uma conferência em breve. Il y aura bientôt une conférence. Estava em todo lugar. Était partout. Vamos assistir o filme juntos. Regardons le film ensemble. Eu gostaria de levá-lo a um bom restaurante. J'aimerais vous emmener dans un bon restaurant. Comida italiana é um dos meus favoritos. La cuisine italienne est l'une de mes préférées. Nos fins de semana eu vou com meus pais para o almoço. Le week-end, je vais avec mes parents pour le déjeuner. Comer peixe est delicioso. Manger du poisson est délicieux. Aux sábados, je vais correr na floresta com meu irmão. Le samedi, je courrai dans les bois avec mon frère. As saladas que a minha namorada prépare sont as melhores do mundo. Les salades que ma copine prépare sont les meilleures du monde. Saúde deve importar muito para nós. La santé devrait être très importante pour nous. Eu tomo café de manhã todos os dias. Je bois du café le matin tous les jours. Eu gosto de cantar enquanto estou no chuveiro. J'aime chanter pendant que je suis sous la douche. As pessoas mais felizes são aquelas que tomam suas próprias decisões. Les gens les plus heureux sont ceux qui prennent leurs propres décisions. Et de ter ma propre entreprise un jour. J'aimerais avoir ma propre entreprise un jour. est émotionnante. La course automobile est passionnante. As crianças têm uma imaginação incrível. Les enfants ont une imagination incroyable. Ajudar as pessoas é algo que todos devemos fazer. Aider les gens est é quelque chose. Às vezes é difícil para mim acordar cedo. Parfois, il m'est difficile de me lever tôt. Eu gosto muito de literatura. J'aime beaucoup la littérature. A arte é maravilhosa. L'art est é merveilleux. Adoro conhecer novas pessoas todos os dias. J'adore rencontrer de nouvelles personnes tous les jours. Toda vez que visito um lugar, tento a comida local. Chaque fois que je visite un endroit, j'essaye la nourriture locale. A meditação é muito boa para o estresse. La meditação est très bonne pour le stress. Eu amo suco de banana com leite. J'adore le jus de banane au lait. Os ovos são saborosos no café da manhã. Les œufs sont savoureux pour le petit déjeuner. Se eu tivesse tempo disponível, gostaria de aprender a desenhar. Si j'avais du temps, j'aimerais apprendre à dessiner. Eu acho que desistir do meu emprego anterior foi uma das melhores decisões. Je pense que renoncer à mon emploi précédent était l'une des meilleures décisions. Eu nem sempre ganho, mas sempre aprendo algo. Je ne gagne pas toujours, mais j'apprends toujours quelque chose. Animais de estimação são muito amigáveis. Les animaux sont très sympathiques. Eu gosto muito da faculdade. J'aime beaucoup le collège. A escola foi maravilhosa. L'école était magnifique. Espero aprender várias línguas muito em breve. J'espère apprendre plusieurs langues très prochainement. Eu adoraria tomar um café na Colômbia. J'aimerais prendre un um café en Colombie. As pessoas da América do Sul são muito amigáveis. Les gens d'Amérique du Sud sont très sympathiques. Cada um escolhe seu próprio futuro. Chacun choisit son propre avenir. Eu gosto de beber cerveja com meus amigos. J'aime boire de la bière avec mes amis. Não sei jogar poker, mas gostaria de aprender. Je ne sais pas jouer au poker, mais j'aimerais apprendre. Eu não sou bom em jogos de azar. Je ne suis pas bonne au jeu. Lembro que uma vez ganhei um prêmio com roleta em um cassino. Je me souviens une fois que j'ai gagné un prix avec roulette dans un casino. Eu quero andar na floresta. Je veux marcher dans la forêt. Quero ter muitos amigos. Je veux avoir beaucoup d'amis. Seria muito divertido ir à uma discoteca hoje à noite. Ce serait très amusant d'aller dans une discothèque ce soir. Eu amo a vida noturna. J'aime la vie nocturne. Não gosto de pizza. Prefiro legumes. Je n'aime pas la pizza, je préfère les légumes. Amigos estarão sempre com você. Les amis seront toujours avec toi. Me sinto um pouco doente. Je me sens un peu malade. Preciso recarregar minhas energias para continuar o caminho. J'ai besoin de recharger mes énergies pour continuer le chemin. Você tem um pouco de água para mim? Avez-vous de l'eau pour moi? Importa se de me deixar experimentar o sorvete. Pourriez-vous me laisser essayer la glace? Esses monumentos são lindos. Ces monuments são magníficos. A que distância fica daqui? C'est à quelle distância d'ici? Deixa eu ver. Laisse-moi ver ça. A casa foi construída em 1955. La maison a été construite em 1955. Faça o que você quiser. Faites ce que vous voulez. Non me peça dinheiro. Ne me demandez pas d'argent. Il habite très près d'ici. La semaine passada, je fui. Para a universidade. La semaine dernière, je ne suis pas allé à l'université. Vous pourriez me pegar na estação? Pourriez-vous venir me chercher à la gare Pour S'il vous plaît, ouvrez la fenêtre. Elle à deux heures. Elle étudie depuis deux heures. Estou com você un moment. Je suis avec toi dans un instant. Non fique bravo comigo. Ne soyez pas en colère contre moi. Ela é amiga dela. C'est son ami. Ele riu apesar de estar na sua frente. Il rit en dépit d'être devant lui. Você não é mais jovem que eu. Tu n'es pas plus jeune que moi. Eu esperei por ela por um longo tempo. Je l'ai attendu longtemps. Eu posso andar a cavalo. Je peux monter à cheval. Posso usar essa bicicleta? Puis-je utiliser ce vélo? Eu gostaria de poder comprar aquela casa. J'aimerais pouvoir acheter cette maison. Ela desligou a ligação muito em breve. Elle a raccroché très bientôt. Quantos dias restam para vê-lo? Combien de jours te reste-t-il? Ela fala francês muito bem. Elle parle très bien le français. Eu gostaria de viajar de train. Je voudrais voyager en train. Ele dit a verdade. Il a dit la vérité. Não consigo encontrar minha carteira. Je ne trouve pas mon portefeuille. Eu amo esses produtos. J'adore ces produits. Este é o seu quarto. C'est a chambre. Eu quero mais uma cerveja. Je veux une bière de plus. As pessoas saíram correndo do prédio. Les gens ont couru hors du bâtiment. Ela mora no Canadá. Elle habite au Canadá. Venha para minha casa imediatamente. Venez chez moi immédiatement. Quais são esses materiais? Quels são ces matériaux? Eu vou a esse show amanhã. J'irai a esse concert demain. Ela está de folga. Ela est en congé. Este braço dói. Ce braço fait é mal. Aulas de dança são muito interessantes. Les cours de danse sont très intéressants. Ele mora perto da escola. Ele habite près de son école. Eu moro na cidade do México. Já à a México. Eu sou um amante da pesca esportiva. Je suis un amoureux de la pêche sportive. Ele geralmente não tem dinheiro. Il n'a généralement pas d'argent. Eu preciso de uma caneta. J'ai besoin d'un stylo. Em um mês você estará desfrutando de sua liberdade. Dans un mois, vous profiterez de votre liberté. Wilson mora aqui. Wilson vit ici. Se você quiser, eu posso ajudá-lo. Si vous voulez, je peux vous aider. Minha mãe é a mais bonita do mundo. Ma maman é a plus belle du monde. A faca não corta. Le couteau ne coupe pas. Ela é uma cantora profissional. C'est une chanteuse professionnelle. A piscina é muito profunda. La piscine est é très profonde. Sem provas, a polícia não pode agir. Sans preuve, la police ne peut pas agir. Dinheiro é um inconveniente para mim. L'argent me dérange. Esse annonce parece enganador. Cette annonce semble trompeuse. Ela deu que viria hoje. Elle a dit qu'elle viendrait aujourd'hui. Ligue par sua mãe por favor. Appelez votre mère, s'il vous plaît. Estou com dor de cabeça. J'ai mal à la tête. Este livro é muito ruim. Ce livre est é très mauvais. Está muito frio esta noite. Il fait très froid ce soir. Minha perna esquerda dói. Ma jambe gauche me fait mal. A música é a alma de uma cidade. La musique est l'âme d'une ville. Ela fez um discurso emocional. Ela a um un discours émotionnel. Cafeína é boa pela manhã. La cafeína est é bonne le matin. O cigarro é prejudicial à saúde. La cigarette é nocive pour la santé. Eu quero brincar com eles. Je veux jouer avec eux. Cuidado com o que faz. Faites attention à ce que vous faites. Gatos sont muito misteriosos. Les chats sont très mystérieux. Seu rosto parece familiar. Son visage semble familier. Hoje você está linda. Aujourd'hui tu es belle. O rádio está comigo nas minhas noites. La radio est avec moi mes nuits. Eu gosto do inverno. J'aime l'hiver. Sigo o exemplo da sua mãe. Suivez l'exemple de votre mère. Você já viu um animal selvagem em sua cidade? Avez-vous vu un um animal sauvage dans votre ville? Eu não quis fazer você se sentir mal. Je ne voulais pas te faire sentir mal. Eu preciso de tênis para correr. J'ai besoin de tennis pour courir. Sua maquiagem fica ótima nela. Son maquillage lui va bien. Talvez o Carlos possa te ajudar. Peut-être que Carlos peut vous aider. Você sabe a razão? Connaissez-vous la raison? Cães brincam neste parque. Les chiens jouent dans ce parc. Abra a janela. Eu preciso de um pouco de ar. Ouvre la fenêtre, j'ai besoin d'air. Ela saiu na noite anterior. Elle est partie la veille. Eu ainda tenho bolo. J'ai toujours du gâteau. Um dia é muito pouco tempo para desenhar essa paisagem. Um jour, c'est trop peu de temps pour dessiner ce paysage. Eu cuido da minha saúde. Je prends soin de ma santé. Vous quer un peu de sorvete. Voudrais-tu de la crème glacée? Os insetos sont irritantes, mais nécessaires. Les insectes sont agaçants mais nécessaires. Ela se sentou em um banco para ler. Elle s'est assise sur un banc pour lire. Ele perdeu todo o seu dinheiro em uma aposta esportiva. Ele perdeu todo tout son argent lors d'un pari sportif. Você gosta de edifícios altos? Aimez-vous les grands immeubles? Eu gostaria de ser mais alto. J'aimerais être plus grand. Eu não gosto dessa cor. Je n'aime pas cette couleur. Todo mundo quer saber a verdade. Tout le monde veut connaître la vérité. O que o médico disse para você? Qu'est-ce que le médecin vous a dit? O supermercado está no le supermarché est fermé pour le moment. Carolina est tous les jours. Carolina étudie tous les jours. O escritório fica perto de minha casa. Le bureau est près de chez moi. A caixa está vazia. La boîte est vide. Nous somos os primeiros à chegar. Nous sommes les premiers à arriver. As notícias sont un um pouco exageradas. La nouvelle est un peu exagérée. Eu preciso me concentrar. Je dois me concentrer. Eles não são conhecidos neste bairro. Ils ne sont pas connus dans ce quartier. Até minha filha de 5 anos conseguiu. Même ma fille de 5 ans pourrait le faire. Você quer almoçar comigo? Tu veux déjeuner avec moi? Seu cachorro faz muito barulho latindo. Votre chien fait trop de bruit en aboyant. Parece que a sua aula foi difícil hoje. Il semble que ta classe ait été difficile aujourd'hui. O professor é muito esperto. L'enseignant est très intelligent. Tem cuidado com essa janela. Soyez prudent avec cette fenêtre. Eu posso te ligar agora. Je peux t'appeler maintenant. Sua mãe morreu e ela ainda está triste. Sa mère est é morte et elle est é toujours triste. Chorar é inevitável em um momento como este. Les pleurs sont inévitables à un um moment comme celui-ci. A risada dele é muito engraçada. Son rire é très drôle. O bolo tinha o logotipo do meu time favorito. Le gâteau tinha le logo de mon équipe préférée. Eu como peixe uma vez por semana. Je mange du poisson une fois par semaine. Eu amo o cheiro de café. J'aime l'odeur du café. Eu acho que isso não está no lugar certo. Je pense que ce n'est pas au bon endroit. Eles me fizeram ir para lá desnecessariamente. Ils m'ont fait y aller inutilement. Dependemos de suas habilidades. Nós dependemos de vos capacidades. Vá em frente e não pare. Allez-y e ne vous arrêtez pas. Você sabe dirigir um carro? Savez-vous comment conduire une voiture? Meu mês favorito é julho. Mon mois préféré est é juillet. Ele estava na escola na época. Il était à l'école à l'époque. Os problemas têm sido difíceis nos dias de hoje. Les problemas ont été difficiles ces jours Diga-me a verdade, independentemente das consequências. Dis-moi la vérité, quelles que soient les conséquences. Eu preciso de um pouco de inspiração. J'ai besoin d'un peu d'inspiration. Você pode me encontrar na sua casa hoje à noite. Pouvez-vous me rencontrer chez vous ce soir? Meu pai gosta de ouvir rádio. Mon père aime écouter la radio. Minha mãe tem cinco irmãos. Ma mère a cinq frères et sœurs. Eu concordo com você. Je suis d'accord avec toi. Sinto saudade dos meus pais. Mes parents me manquent. Alguns idiomas são fáceis para mim. Certaines langues me sont faciles. Minha perna dói de frio. Ma jambe me fait mal du froid. Este presente é para você. Ce cadeau é pour toi. Essas flores são para minha mãe. Ces fleurs são pour ma mère. Todo mundo quer conhecer você. Tout le monde veut vous rencontrer. O que você vai fazer hoje à noite? Que ferez-vous ce soir? O Museu le musée de Rome est merveilleux. Le musée de Rome est magnifique. Ela joga tênis. Elle joue au tennis. Eu vi aquela mulher esta tarde. J'ai vu cette femme cet après-midi. Agradeço sua compreensão. J'apprécie votre compreensão. Você sempre foi um grande amigo. Tu as toujours été un grand ami. Todo dia eu vou ao bar tomar uma cerveja. Chaque jour je vais au bar pour une bière. As montanhas são muito bonitas. Les montagnes sont très belles. As segundas, vou ao estádio de beisebol. Le lundi, je vais au stade de baseball. não consigo parar de assistir football. Je ne peux pas arrêter de regarder le football. Tout mundo quer aprender à falar japonais. Tout le monde veut apprendre à parler japonais. Colheres foram faites de vidro moído. Cuillère en verre dépoli. Os animais de estimação de Maria são muito educados. Les animaux de compagnie de Maria são très polis. Ela tem muito dinheiro. Ela a beaucoup d'argent. Estou muito ocupado para ajudá-lo. Je suis trop occupé pour t'aider. Você deve estar ciente de seus assuntos. Vous devez être au courant de vos affaires. A polícia respeitava os manifestantes. La police a os les manifestants. É importante conhecer seus direitos. Il est important de connaître vos droits. Obrigado pela ajuda. Merci de votre aide. Você deve ter mais cuidado. Vous devez être plus prudent. Você deveria me ajudar. Tu devrais m'aider. O que é isso? Qu'est-ce que c'est? Você prefere ir ao cinema. Préférez-vous aller au cinéma? Deixe-me conhecer seus pais. Faites-moi savoir vos parents. Bem feito. Bien joué. O trabalho está terminado. Le travail est terminé. Nós estamos correndo. Nous courons. Sim, por favor. Oui, s'il vous plaît. São três dias antes da entrega. C'est trois jours avant la livraison. Você quer voltar para casa comigo? Tu veux rentrer à la maison avec moi? A lua está completa. La lune é completa Que dia hoje? Quel jour sommes-nous aujourd'hui? Acho que estou ficando doente. Je pense que je tombe malade. Posso te dar um beijo. Puis-je vous donner un baiser? O club está aberto. Vamos lá. Le club est ouvert, allez. Qual é o seu dia favorito? Quelle est ta journée préférée? São apenas duas semanas. C'est seulement deux semaines. Esta cama est muito confortável. Ce lit est très confortable. Non consigo ver esta série. Je ne peux pas voir cette série. O que você está fazendo? Qu'est-ce que tu fais? Não consigo receber esta entrega. Je ne peux pas recevoir cette livraison. Isso não é verdade. Ce n'est pas vrai. Quem é você? Qui êtes-vous? Não é muito fácil de fazer. Ce n'est pas très facile à faire. Não tenha pressa. Prends ton temps. Isso é de boa qualidade. C'est de bonne qualité. Sim, esta é sua cerveja. Oui, c'est ta bière. O que você está pensando? A quoi penses-tu? Isso é demais para mim. C'est trop pour moi. Você é casado? Vous êtes marié? O verão acabou. L'été est fini. Eu entendo perfeitamente. Je comprends parfaitement. Amanhã podemos andar de manhã. Demain, nous pouvons marcher le matin. São apenas alguns dias para o grande dia. C'est juste quelques jours pour le grand jour. Ela é casada com ele. Ela est mariée à lui. Sua pronúncia é excelente. Votre prononciation est excellente. Vous cette langue muito bien. Tu parles très bien cette langue. Parece que você conhece muito bien a cidade. Il semble que vous connaissiez très bien la ville. Lembre-se de sua consulta médica. N'oubliez pas votre rendez-vous médical. Não tenho nada. Non, je n'ai rien. O que aconteceu com você? Ce qui vous est arrivé? Acho que ela viajou de ônibus. Je pense qu'elle a voyagé en bus. Eu quero un café para mim, por favor. Je veux un café pour moi, s'il te plaît. Exatamente o mesmo. Exactement le même. Aqui está o seu dinheiro. Voici ton argent. Vou pensar sobre isso. Je vais y penser. Eu tomo chá. J'ai du thé. Você pode escrever para ele. Pouvez-vous lui écrire? Hoje é quarta-feira. Aujourd'hui nous sommes mercredi. Amanhã vamos ao clube. Demain on va au club. Estou livre esta noite. Je suis libre ce soir. Ela é legal? Ela vai bem. Sobre a mesa, você encontra a caneta. Sur le bureau, vous pouvez trouver le stylo. Eu acho que um pouco ficaria bem. Je pense qu'un peu irait bien. Acho que sim. Je le pense. Todos nós vamos ao cinema. Nous allons tous au cinéma. Os sapatos estão danificados. Les chaussures sont endommagées. Eu quero comprar uma jaqueta nova. Je veux acheter une nouvelle veste. Sem problemas. Aucun problème. Por favor, não faça isso. S'il te plaît, ne le fais pas. Ela sabe jogar xadrez. Ela sait jouer aux échecs. Isso é algo que vale a pena. C'est quelque chose qui en vaut la peine. Veja onde estão seus primos. Regardez où sont vos cousins. Quando você volta? Quando revenez-vous? Você gosta de manteiga? Aimez-vous le beurre? Ela é uma pessoa humilde. C'est une personne humble. Ele canta muito bem. Il chante très bien. Nós queremos ir agora. Nous voulons y aller maintenant. Amanhã devemos acordar cedo. Demain, nous devons nous lever tôt. É o ponto exato. C'est le point exact. Eles são altos. Ils sont grands. O voleibol é um esporte de estratégia. Le volley-ball est un sport de stratégie. Eu não consigo dormir. Je ne peux pas dormir. Nenhuma mina é preta. Aucune mine n'est é noire. Sua composição está correta. Sa composição est é correcte. Eles são estudantes. Eles são étudiants. Um pouco de suco de manga. Un um peu de jus de mangue. Te vejo entre 10 e 11. Rendez-vous entre 10 et 11. Você ainda tem ingressos? Avez-vous encore des billets? Ele saiu. Il a quitté. Você é muito esperto. Tu es é très intelligent. Boa noite, Sr. Jorge. Bonsoir, monsieur Roré. Eu acho que. Je pense. Eu gostaria de pensar que é verdade. J'aimerais penser que c'est vrai. Ele é muito simpático. Il est é très amical. Você tem o que precisa. Vous avez ce qu'il vous faut. Nem mencione. Eu não quero pensar nele. Ne le mentionne même pas, je ne veux pas penser à lui. Ele é um ator. Il est acteur. Eu ainda não tenho certeza. Je ne suis toujours pas sûr. Você fez a coisa certa. Tu as fait ce qu'il fallait faire. Isso parece uma piada. Cela ressemble à une blague. O interesse é muito alto. L'intérêt est très élevé. Isso é certo. C'est sûr. Estou lendo este livro. Je lis ce livre. É verdade que você canta. Est-il é vrai que tu chantes? Não é ele. Non, ce n'est pas lui. Minha querida mãe. Ma chère maman. Você gosta do inverno? Aimes-tu l'hiver? Eu consideraria essa oportunidade novamente. Je considérerais cette opportunité à nouveau. Poderia ser um bom investimento. Cela pourrait être un um bon investissement. A reunião é amanhã cedo. La réunion est é au demain. Eles estão ali. Ils sont là. Isso fez meu dia feliz. Cela a rendu ma journée heureuse. Quem está esperando por você? Qui t'attend? Sim, eu entendo. Oui, je comprends. Está muito baixo. C'est trop bas. Bom dia. Bonjour. Eles pensam diferente. Ils pensam diferente. Eu não poderia deixá-lo cometer esse erro. Je ne pouvais pas le laisser faire cette erreur. Você está indo esta noite. Tu vas ce soir. Quero dormir. Je veux dormir. Amanhã será um dia muito importante. Demain será un jour très important. As luzes estão muito baixas. Les lumières sont trop basses. Você fez a coisa certa. Tu as fait ce qu'il fallait faire. Isso é um pouco embaraçoso para mim. C'est un peu gênant pour moi. Quando devo começar? Quando dois começar? Aqui estão suas coisas. Voici tes affaires. Assistir televisão eu quero beijar você. Regarde la TV. Je veux t'embrasser. Te eu acho que estou me apaixonando por você. Je pense que je tombe amoureux de toi. Eu preciso de você. J'ai besoin de vous. Quantos anos você tem? Quel âge avez-vous? Você quer vir comigo? Voulez-vous venir avec moi? Ela é uma pessoa incrível. C'est une personne incroyable. Ele é muito inteligente. Il est é très intelligent. Não quero me apressar. Quero pensar sobre isso. Je ne veux pas me précipiter, je veux y réfléchir. A meditação mudou minha vida. La méditation a changé ma vie. O ano passado foi um ano de muito sucesso. L'année dernière a été une année très réussie. Este é o trabalho que eu precisava. C'est le travail dont j'avais besoin. Eles são lindos. Ils sont beaux. Envie-me tudo hoje. Envoyez-moi tout aujourd'hui. Mal posso esperar por você. Je ne peux plus t'attendre. Un bon prix. Est un bon prix. Essa é sa chance. C'est ta chance. Le train passou cinq minutes atrás. Le train est passé il y a cinq minutes. Tenez cuidado com elle. Soyez prudent avec elle. Quando você vem. Quand venez vous venez? Quand venez-vous? Você já tomou a decisão. Vous avez déjà pris la décision. Eu acho que é uma piada. Je pense que c'est une blague. Você estragou tudo. Tu as tout gâché. À noite. Il fait nuit. il est gentil et educado. Il est gentil et poli. Eu gosto de boxe. J'aime la boxe. Eu sou um corredor. Je suis coureur. Boa tarde. Bon après-midi. Algo para beber? Quelque chose à boire? Me sinto um pouco triste. Je me sens un peu triste. Faça-me vê-lo novamente. Fais-moi te revoir. A casa está úmida. La maison est humide. O clima não é nosso aliado. Le climat n'est pas notre allié. Vous parlez vous italien. Vous êtes tellement engraçado. Tu es si drôle. Vous êtes heureux dans ce pays. êtes Vous heureux dans ce pays? Vous êtes très important pour moi. Tu es très important pour moi. Quer ser minha namorada. Être ma petite amie? Estes livros são seus? Ce sont tes livres? É hora de ir. Il est temps de partir. Vamos andar. Marchons. O carro está no mecânico. La voiture est chez le mécanicien. É tarde demais para ligar para seus pais. Il est trop tard pour appeler tes parents. Bem-vinda. Bienvenue. Não, eu não sou essa pessoa. Não, eu não sou essa pessoa. É um problema para todos. C'est un problème pour tout le monde. Hoje é o dia certo. Aujourd'hui est le bon jour. Esta é a minha data de nascimento. C'est ma date de naissance. Algum dia eu quero levá-lo para a minha cidade. Un jour je veux t'emmener dans ma ville. É um campo lindo. C'est un beau domaine. Não me interrompa. Ne m'interrompez pas. Eu não quero ouvir suas histórias. Je ne veux pas entendre tes histoires. Alguma recomendação para mim? Des recommandations pour moi? Desfrute de sua refeição. Bon appétit. É fantástico. C'est fantastique. Acho que a mãe dela está doente. Je pense que sa mère est malade. Meu cunhado é um grande amigo. Mon beau-frère est un grand ami. Eu quero ir ao banque et solicitar un empréstimo. Je veux aller à la banque et demander un prêt. Não desista. N'abandonne pas. Essa é sua chance. C'est ta chance. Em que ano você nasceu? En quelle année es-tu né Je suis feliz. Je suis content. Você não está satisfeito com nada. Vous n'êtes pas satisfait de rien. Vous n'êtes satisfait de rien. Qu'est-ce Qu qui préoccupe votre esprit? Eu sempre aprendo idiomas no YouTube. J'apprends toujours des Je suis YouTube. Até logo. Eu sou viciada em você, je suis accro à toi. Você é a mulher mais bonita do mundo. Tu es é la plus belle femme au monde. Eu quero te apresentar aos meus pais. Je veux vous présenter mes parents. Suponho que não je suppose que non onde é où se trouve Este é um lugar seguro. Ceci est un endroit sûr. Eles são meus amigos de infância. Ce sont mes amis d'enfance. Exclua essas fotos imediatamente. Supprimez ces photos immédiatement. Eu era muito austero, mas então eu sabia que era uma piada. J'étais très austère, mais je savais que c'était une blague. Chega, não continue mais. Assez, ne continuez plus. Eu acho que você é culpado. Je pense que tu es é coupable. Não te vejo há 15 dias. Je ne t'ai pas vu depuis 15 jours. Vamos para casa. Allons à la maison. É uma vergonha. C'est dommage. Eu pensei que você estava feliz. Je pensais que tu étais heureux. Onde você vai? Où allez-vous? Isso não vai funcionar. Ça ne marchera pas. Não tente. N'essaye pas. Ele mora perto. Il habite à proximité. Quem é ela? Qui est-elle? Não vá lá. N'y va pas. Mude seu caminho. Changez votre chemin. Vamos ver no cinema. Voyons au cinéma. Você pode me pegar um café? Tu peux me prendre un café? Sem limites para mim. Pas de limites pour moi. O melhor é o melhor. Le meilleur est le meilleur. Escolha todos. Choisir tous. Isso atendeu minhas expectativas. Cela a répondu à mes attentes. Essa música é melhor. Cette chanson est la meilleure. Eu não acho que está tudo acabado. Je ne pense pas que ce soit fini. Deveríamos comprar mais. Nous devrions acheter plus. Por favor, ajude. Veuillez aider. Você gostaria de tentar? Voudrais-tu essayer? Eles são apenas 100 euros. Ils ne coûtent que 100 euros. As nuvens se movem rapidamente. Les nuages se déplacent rapidement. Não vamos seguir a conversa. Ne suivons pas la conversation. Todos devem conhecer a verdade. Todo le monde doit connaître la vérité. Você fez muito bem. Tu as assez bien fait. Você precisa de férias. Você precisa de férias. Você precisa de treinamento. Vous avez besoin de formation. Vous êtes tão descuidado. Tu es si insouciant. Você fala inglês. Parlez Vous parlez anglais. Parlez-vous anglais? Ne soyez pas si enfantin. Ne perds pas la tête. Ne perds pas la tête. Não haverá seu livro. Il n'y aura pas son livre. Como vão as coisas? Comment vont les choses? Como você está recentemente? Comment allez-vous récemment? Eu mal podia falar. Je pouvais à peine parler. Eu gosto da sua companhia. J'aime votre compagnie. Onde está sua mãe? Où est é ta mère? Quem são seus pais? Qui sont vos parents? Eu sou filha deles. Je suis leur fille. Meu Deus. Mon Dieu. Isso deve ser verdade. Ça doit être vrai. Você ainda tem tempo. Tu as encore du temps. Por favor. S'il vous plaît. Que variedades de óleo você tem? Quelle variété d'huile avez-vous? Quero isso. Je le veux. Eu não quero isso. Je n'en veux pas. Você tem certeza? Êtes-vous sûr? Não tenho certeza. Je ne suis pas sûr. Você me assustou. Tu m'as fait peur. Espere por mim. Attends-moi. Algo mais? Rien d'autre? Só um pouco. Juste um peu. Eu gosto da sua companhia. J'aime votre compagnie. Eu gosto mais de futebol. J'aime mieux le football. Casa. Maison. Sentindo-me. Sentiment. Qual solução está correta? Quelle solution est é correcte? Qual dos seus amigos vem visitar? Lequel de vos amis vient visiter? Qual desses curativos você prefere? Lequel de ces pansements préférez-vous? Quais foram os erros cometidos? Quels ont été les erreurs commises? Qual árvore produz melhores frutos? Quel arbre porte le meilleur fruit? Qual caminho é mais seguro? Quel chemin est é plus sûr? Sempre haverá mais opções. Il y aura toujours plus d'options. Eu posso passar? Je peux passer? Deseja se juntar à equipe? Voulez-vous rejoindre l'équipe? Eu não sou profissional. Je ne suis pas un professionnel. Eu quero aprender a desenhar. Je veux apprendre à dessiner. Esta comida é exatamente o que eu precisava. Cette nourriture est exactement ce dont j'avais besoin. Verifique o placar do jogo. Consultez le tableau de bord du jeu. Acho que hoje à noite vamos vencer. Je pense que ce soir nous gagnerons. Eu te amo com minha alma. Je t'aime de mon âme. Estes são os dados que você precisa. Ce sont les données dont vous avez besoin. Não continue procurando por mais. Ne continuez pas à en chercher plus. A história se repetiu. L'histoire s'est répétée. Ele disse não. Il a dit non. Eu queria fazê-lo bem, mas não podia. Je voulais bien le faire, mais je ne pouvais pas. Vou andar para me distrair. Je vais marcher pour me distraire. Eu preciso de um pouco de paz. J'ai besoin d'un peu de paix. Você gostaria de me acompanhar? Voulez-vous m'accompagner? Se você quiser eu posso ir sozinho. Si tu veux je peux y aller seule. É melhor que você descanse. Il vaut mieux que tu te reposes. Não tenho dinheiro agora. Je n'ai pas d'argent pour le moment. O download foi realizado com sucesso. Le téléchargement a réussi. Eles me inspiram. Il m'inspire. O sol está muito brilhante. Le soleil est très brillant. Eu vou conseguir. Je vais y arriver. Eles não sabem a verdade. Ils ne connaissent pas la vérité. A entrevista foi bem-sucedida. L'entretien a été un succès. Vamos continuar. Continuons. Mamãe, tom me bateu de propósito. Maman, Tom m'a frappé exprès. Frequentemente. Fréquemment apressadamente précipitamment É normal urinar frequentemente Il est é normal d'uriner fréquemment É um bom serviço C'est un bon service Não é sua culpa Ce n'est pas de ta faute Seja guiado por sua intuição Laissez-vous guider par votre intuition Somente você pode conseguir isso Vous seul pouvez y parvenir Me alcance, si puder. contactez moi si vous le pouvez c'est le meilleur club de cette ville Sim, é ir. oui il vaut mieux y aller Acho que chegou a hora. je pense que le moment est venu Eu te desejo sorte. je te souhaite bonne chance Em uma semana eu posso te contar tudo em une semaine je peux tout te dire Eu deveria, mas eu não quero Je devrais mais je ne veux pas Não, eu não estou com fome Não je n'ai pas faim Você pode fazer o jantar hoje à noite pouvez vous faire le dîner ce soir Você foi à sua aula de canto êtes vous allé à votre cours de chant? O piano quebrou. O piano est tombé en panne. Eu quero comprar uma bicicleta nova. Je veux acheter un nouveau vélo. Ela me disse que este produto era o melhor. Elle m'a dit que ce produit était le meilleur. Claro que você pode fazer isso. Bien sûr, vous pouvez le faire. Confie em si mesmo. Faites-vous confiance. Você prefere canetas com tinta azul ou preta? Préférez-vous des stylos à encre bleue ou noir? Qual foi a última coisa que você gravou na TV? Quelle est la dernière chose que vous avez enregistrée à la télé? Qual é o seu signo do zodíaco? Quel est ton signe du zodiaque? Meu namorado sabe sobre nós. Mon petit ami nous connaît. Minha cabeça dói. J'ai mal à la tête. Me dê sua mão. Donne-moi ta main. Calhe a boca. Tais toi. Algo mais? Rien d'autre? Atrás. Derrière. O prédio é bem antigo. Le bâtiment est assez vieux. Você fala francês quase perfeitamente. Tu parles presque parfaitement le français. C'est muito grande. c'est trop grand. Mon amour pour vous est muito grande. mon amour pour toi est très grand. enviar meus documents. soumettre mes documents. vérifier mes bagages. enregistrer mes bagages. eu quero un um bolo doce. je veux un gâteau sucré. un um suco natural un jus naturel Aujourd'hui, je veux une bière. Essa comida est délicieuse. Cette nourriture est délicieuse. Quel foi o seu último sonho? Quel était votre dernier rêve? O que você faria se ganhasse na loteria? Que feriez-vous si vous gagniez à la loterie? Você gostaria de projetar sua própria casa? Souhaitez-vous concevoir votre própria maison? Qual forma de transporte público você prefere? Quelle forma de transport público préférez-vous? Que talentos você tem? Quel talent avez-vous? Você pode fazer malabarismos. Pouvez-vous jongler? Segurança. Sécurité. Quero te dar o meu melhor. Je veux vous donner mon meilleur. A meditação me ajuda de manhã. La méditation m'aide le matin. Acho que não a amo mais. Je pense que je ne l'aime plus. Não posso continuar falado com você. Je ne peux pas continuer à te parler. Isso não parece ético. Cela ne semble pas éthique. Não tenha medo de seguir adiante com seus planos. N'ayez pas peur de poursuivre vos projets. O noticiário não disse a verdade. Le journal n'a pas dit la vérité. Ela manteve isso em segredo. Elle a gardé le secret. Eu teria feito o mesmo. J'aurais fait pareil.